Tuhoi aliu Tingwang khuga katkhai lujiu, aliugu Reverend Chabon Jinang Thiumai paniu haibo tense thiukhai sai, aliu haichiujiu lunglam aliu bam ngen taolu raleng jeng gasu aliu mathiu karam khe, jeng gasu aliu mathiu wang kau misai tuhoi raiboga aliugu choir maidung khang chalui tingzangjiu thiukhai sai chiujiu. Chunwibo pipadbo jaojiu pasuangga aliu wangkhe. Khatdi chunwijiu thanbo lui thiukhe. Palamra Rapiu hai kangambo Rawang-e, chara ramai pakhiangna riga kangambo chawang-e. Aliu palan kha kakheng thiukhe. Ku kachangboga kabambo, ting kadi pakhiangna gu papao thiujiu kabambo aliu Rapiu Tingwang. Thainai tingmikpui haise nangniu chamaina aliuleng kasiam khaibo tinai mipui-e. Liangmai Christian Fellowship Delhi, nangniu donsu khaijiu thainai tingkum 25 kiu tangjiu, namasuangga nanahmai aliu chunwijiu, naken kam madira, nazan thenra leng chiujiu, dakhai kamibo pawan si wangtangbo kumjiu pakhiangna si kaden luilujiu khai bamde. Tingwang bampiu Chabon Jinang Thiumai, iniu tuhoi Liangmai Christian Fellowship Delhi Silver Jubilee Hall haise papiu pana hiupuina masanbo sumniu khat thiubo Tingwang jengga lepad khaide. And the guests to their respective seats. Nthainai haise aliuleng tingmik kawibo pithiu khaibi, namai maidungtu tu thon maga nagu kengkam madi kalubo, khatdi namai maidung leng jangsu nagu hiupuina gu tatek kengjiu pikhaibo, nkiujiu kumbo gu mania lubo gasu, haibo fellowship haise tingtheng jeng Rapiu Khrista wang kumlai makthenjiu rengjiu chapjiu natu macha bamra, chamai kenghangra, kasi kangu pasanra, khatdi gospel tinthiura, evangelism ngam kamsan paira, chamai kabambo, chakhiu kabambo, hiupuina gu pumtan kabambo gu fellowship kawi pithiu khai kalujiu kheng-e. Uncle Mani, charaina mai, pa hai church gu elder di thiubambo-e, sirona makjiu former MP, Member of Parliament di thiukhaijiu, aliu social work di thiu, Liangmai dung khang leng to celebrate the Silver Jubilee to mark his unfailing love for his people. I, on behalf of the pastor of LCFD, would also like to take this opportunity to let you know some of the main objectives of the LCFD. They are to endeavor for the fulfillment of the commission to proclaim the gospel to the world, to help the Liangmai youth to exercise and stay focused to the Christian faith, and providing itself as a platform for training future leaders in the service of the Lord, in particular, and responsible leaders for the society in general. We, the Liangmais in Delhi NCR, are overwhelmed by your massive presence, and we deeply appreciate your wonderful support extended to us on this auspicious occasion. Your presence has indeed made the Silver Jubilee celebration a glorious and historic day. May God bless all of you abundantly. Finally, I would also like to request the congregation to remain till the end of the program, as we have many exciting and meaningful items lined up for us. I would like to also share a few words in our own dialect. Tingwang niu aliu tu dam mawijiu damkhaide, Tingwang tu dijiu thonne. Liangmai Delhi nai NCR ga kalungmai dungtu paphibang gasu tuhoi tingkum 25 katangbo Tingwang niu malong mawi khai bibo tu maningtaojiu Silver Jubilee changiboga chakhuang thiubuibo aliugu Baptist Association gu papi paga kathiumai, phumling gu pastor mai, deacon mai, phumling gu katingmai, missionary mai, khatdi maipui maipiumai mathiu chabonmai, haibo program tu maning makungjiu wangkhaimai hinatu Khrista zan gasu wijiu judao khai-e. Naliugu pawan tasen chalan khatdi changam kakungbo phutkhai lujiu LCFD gu Silver Jubilee tu maning makungjiu wangkhaibo jengniu thonkiu-e. Naliuju ngaokhaijiu aliu lungchun mathaboniu phui malian mide. Thainai aliu chunwibo khatniu aliutu kungjiu malong khai bibo aliugu late Pastor Wisenang kikhun maidungtu di haiga judaojiu, Jubilee ga wang adao kalubo jeng bana maichun kawibo madu khai-e. Aliuna aliugu pastor, aidi luchangbo ki mai khangbo mai bamma. Khangtang ma kikhun mai siak khangtang ma bamdi aram maidung bamsai aliu patu di maningtao bamme chiubo lase dinkhai sai, aliu chun wirabo-e. Naliu mathiu riga Tingwang niu thoidam khaibo thiu milo. Chalungsajiu program kalui katang jao nchamra khengkhai lane. Thank you de. Thank you very much. Kadinkhai mibo nai pamjiu, marang khai lujiu, tatien thiujiu changam kamkiubo hinaga Tingwang niu lungsa khaijiu, thainai patimik piwijiu wangtang khaibo khatdi aliu mai mathiuniu leng haibo pawan kawibo pikhaibo jeng gasu, raithuboga aliutu kadampao Tingwang tu dijiu thonkiu-e. Haibo changiga wanglujiu padam lukhaijiu bammai, thoikhaijiu bammai, pijiu program palun wikhaijiu kabammai, aliu mai mathiuniu piriga Tingwang niu dijiu thoikhaibo thiumilo. Phumlingmai mathiuna suang thiujiu naliutu thonkiu-e kachiubo chamse akhu lamsudi chiujiu senpad khai lane. Tuhoi wan-ga wangkhaijiu kabammai chamai khangsia maidung khangtu jusikhaibo khatdi aliu Liangmai Christian Fellowship niu chalung kasabo gu aliu gu kalen, chalung kasabo gu kalen poinadi paliu maidung khang leng pikhaine. Iniu malumme, aliu wangkhai mai mathiu natu jusikhaiboga i kamkam lakhai sune. Chiubam tadi mai hinangna kiamkhai makraleng jeng gasu kahumjiu khengkhai-e. I bring greetings to you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Gratitude fills my heart. I am so thankful to our living God for His faithfulness upon Liangmai Christian Fellowship, Delhi. On behalf of the fellowship members, I once again sincerely say thank you to all the people of God who have come here to grace LCFD Silver Jubilee Program with your precious presence and prayer. At this moment, I would like to take the opportunity to introduce and acknowledge some individual. I am sure I will not be able to do the justice to acknowledge everyone present here. I pray you will forgive me even if I miss out some of your names in my list. May God abundantly bless each of us as we all witness the love of God together. I raiboga pachali pachali thiujiu mai khangsia maidung khangtu pijiu sikhaine, naliu hailam khang chapkhang mabidi, naliu bam gasu, naliu chapkhang khaisai, aliu gu members, volunteers maidung khangniu kaden khaijiu kabambo haise tuhoi belen khairaleng haichiujiu pisikhai-e. Raithuboga iniu jusikhai nibose, aliu chi thiujiu bambo Nampibo Marinmai, pa hai subo, haibo phumling subo gasu, paniu namaidung khangtu majang lujiu, phumling don khangbo gu papi, leader thiujiu paniu kamao mibo-e. Nthainai katangbo pa palung thiujiu, aliu Liangmai nkiujiu, Liangmai Christian Fellowship Delhi leng kamkhaibo jeng gasu, patu chakhuang thiujiu aliu gu kalen poina khat, achi Nampi Marinmai tu belen khaine, nang chalungsajiu wangkhai sai wine. Aliuniu chakhuang thiujumbo, aliu pao thiujumbo, Nampi Marinmai hai Ministry of Defence, Government of India ga tuhoi tatien thiujumme, chiujiu patudi paniu di, aliu gu church fellowship haisitu former chairman thiujiu treasurer di thiukhaijiu katien, pating thenga aliu leng katien thiukhaijiu wang mibo-e. Chiujiu thainai wang aruang khaibo jeng gasu, padam lukhaibo jeng gasu thuon kiu-e khatdi, naki khon ga khatdi nagu family, nagu ministry ga katien, Tingwang niu thoidam khaisan ga thiukhai khilo. Paneboga aliutu kungjiu bambo Reverend Kamwang Renta, Minister, former Executive Secretary, Liangmai Baptist Association, Nagaland, padi chalungsajiu wangkhailo. Chakhuang thiubambo Reverend Kamwang Renta, haise tuhoi pa Pastor Tening Town Baptist Church ga tatien thiujiu bamme. Chiujiu paniu tatien thiukhaibo haise Executive Secretary LBA Nagaland ga 1999 gasu 2013 katangbo tatien thiukhaijiu tuhoidi paky khonmai khatdi panahmai mathiuse Tingwang tien thiubam jeng gasu thainai aliu ruangga wang padamlu chamkhaibo jeng gasu thonkiu-e khatdi Tingwang niu nariga di thoidam khaisanbo thiumilo. Pachaliga, now I will call upon Pastor Carlton Benny, Speaker, President, Chief, Cornerstone Bible College, Khunou. Would you please come up on the stage? Carlton Benny is currently pastor. He's a teacher, itinerant, and a preacher. He has 26 years plus ministry experience. He also runs children's home in Orissa and Myanmar. He's currently pastoring Union Church in Kotagiri and founding president of Chief Cornerstone Bible College, Kotagiri. Thank you for coming and for this speaker wang thiukhai bam leng sunu to di da thonkiu-e. Chiusai pachaliga, Doctor David T. Wizunamai, First Chaplain, Liangmai Christian Fellowship Delhi, pa tuhoi President Chilchil Asian Mission Society. Doctor David T. Wizunamai, haisidi chiujiu aliu LCFD phungsu raibo wan-ga, chiujiu paniu nkha khaijiu First Chaplain di thiujiu aliutu mazang khang kami way back 1994 wan-ga tatien thiukhaijiu thainai katangbo aliutu support thiujiu nkha khai bam jengsu, naki family khatdi nagu ministry gadi Tingwang niu thoidam khaisanbo thiumilo. Pachaliga Reverend Mairilungbo Newmai, Executive Secretary, Liangmai Baptist, Naga Baptist Association, Manipur. Aliuniu chakhuang thiujiu bambo Reverend Mairilungbo Newmai haise tuhoi aliu Liangmai Society, Liangmai Baptist Church Association Manipur ga, achiujiu leader para kathiubo khat thiujiu tatien thiujiu bamme, thainai aliu ruangga wang chamkhaibo jengsu, natudi thonkiu-e, naki khuan-ga khatdi nagu ministry ga, Tingwang niu thoidam khaisanbo thiumilo. Pachaliga Reverend Chabonjinang Thiumai, Executive Secretary, Eastern Liangmai Baptist Association, Manipur. Sir Chabon hai Eastern Liangmai Baptist Association gu Executive Secretary thiu bamme. Paniu aliutu dinkhaibo se pagu hobby se chalui kingbo khatdi boxing match pa phuikhai ni-e chiua. Gu favorite Bible verse hai Galatians chapter 3 verse 28 se-e. Aliu ruangga wangzao khatdi dijiu thonkiu-e. Now I would like to call upon our Pastor Park Jung-uk, Gaius International Mission Society, South Korea. Thank you, Pastor Jung-uk, for gracing us today on this auspicious day. And they are from South Korea, Gaius International Mission Society. They have been supporting our church from the very beginning, and they are still continuing to support us. So we just want to thank you, and we hope and pray that we would have many more years to work together for the extension of God's kingdom. May God bless your ministry and the society that you are heading to. Thank you so much for being with us. And now I will also call upon our Pastor Gu, Gaius International Mission Society, South Korea. Gaius International Ministry sa aliu gu church LCFD tu kengga kha kha mibo-e, karaiga aliu hao khai mibo wan gadi music system, guitar, piano kumbo se paliuniu sponsor thiukhaijiu LCFD leng musical instruments di pikhai. Khatdi financially tuhaidi aliutu support thiujiu bambo-e. Thank you for coming. Pachaliga M Ringsanbo, former chairman LCFD, padi wangkhai sai wine. Aliuniu chakhuang thiujiu bambo aliu pao Ringsanbo haise karat FD haobo wan gasu pase aliutu nkha khaijiu chairman di thiukhaijiu pajiu aliutu mazang wang mibo-e. Chiujiu thainai aliuniu Silver Jubilee tingkum 25 saiga padi, khatdi pagu family maidung khangdi wangkhaibo jeng gasu aliu chunwibo nai machamjiu, pagi khon marigadi Tingwang niu thoidam kadibo pikhai milo chiujiu dinkhai lani. Pachaliga C.R. Zeliang, First Chairman, LCFD, pampao wangkhai tanglu makbide, chiudi aliu chunwibo gu patudi mai mathiuna masuangga din madu khai-e. Pachaliga Riliu C.H. Mercy, Women Secretary, Liangmai Naga Baptist Association, Manipur, padi wangkhai sai wine. C.H. Mercy gu chi tingna khang mangiu bamme chiu-e khatdi pagu Bible verse, favorite Bible verse a Jeremiah chapter 33 verse 3 e sua. Aliu wi bamme. Khatdi aliu maina Women Secretary thiujiu bambose aliu puimaidung lengra keng encourage thiubo ngamkam khatle. Thonkiu-e aliu rangga wangzao khaijiu. Chiusai pachaliga aliu rangga pa wangkhai tanglu makge chiudi, patudi jusi khai lane, Manu Dalabo Renta, pase aliu gu former pastor, LCFD. Pachaliga Reverend Joshua Wezonamai, former pastor, LCFD, padi chalungsajiu wangkhailo. Reverend Joshua Wezonamai haise aliu LCFD gu former pastor thiujiu bamnibo-e. Currently, he is the overseer for the Church of God of Prophecy, India. Thank you so much for attending our program. We pray that God will continue to bless you and your ministry. Pachaliga Manu Sirenbo Newmai, padi aliu gu former pastor, LCFD. Aliu singna Sirenbo Newmai haise chaplain di thiukhaijiu associate pastor thiukhaibo-e, tuhoi pa Bible College ga lecture thiujiu bamme. Thank you so much for joining us today. Pachaliga Manu Bezalel Newmai, former pastor, LCFD. Padi wangkhai tanglu makge, chiudi aliu chun kuibo gu patudi mathiu khuga jusi khai lane. Chiusai pachaliga Doctor Khosi Kuren, Director, Emmanuel Theological Seminary, New Delhi. Doctor Khosi Kuren haise thainai aliuniu changijiu bambo pabam haise paniu pachunwijiu aliuleng pikhaibo-e. Chiujiu patudi chakhuang thiubo thiujiu mai mathiuna masuangga jusi khai-e, papaopiu wangtanglu makge, chiubidi patudi chiujiu mai mathiuna masuangga di madu khai lane. Pachaliga, next I will also call upon Reverend S. Dennis Lal, Presbyter, Saint Martin Church Diocese. Pampaopiu di chawan gu session lam wangne chiujiu dinkhai-e. Saint Martin gu pastor haise aliutu ministry partner thiujiu aliu Liangmai Christian Fellowship Delhi tu maning makungjiu charaky di aliuleng pijiu aliu mazang lujiu kamkhaijiu kabambo piu-e. Pa wangtanglu makdi chiujiu mai mathiuna khuga aliu chun kuibose dinpad madu khai lane. Pachaliga Late Reverend Wisinang Thiumai family, aliu gu former pastor Wisinang Thiumai gu family mai kumbo wangbam sai chalungsajiu hailam khai, aliu gu kalen haise lukhailo. Aliuniu kungjiu bambo aliu gu Pastor Late Wisinang Thiumai haise karai gasu aliu gu ministry LCFD tu tatien thiumuijiu thiu mazang khai mibo-e chiujiu thainai pa Tingwang pamga juan tadmi bam tadi paky family maidung khang, achiujiu wangtang khaibo jeng gasu thonkiu-e chiubo dinpad khai-e. Pachaliga Late Manu Lungchangbo family, Luchabo family di wangbam sai chalungsajiu hailam wangkhailo. Okay, mai wangtanglu mak saiwide. Chiudi aliu chunkuibo gu family tudi chiujiu susi khaibo-e. Chiusai tuhoi mali gu thiujiu jusi khai rabo ra haigasu loikhaide. Pachaliga association khatdi churches maidung kangleng aliu kalen point khat kaden khai lenjiu bamme, haisidi on behalf of association churches maidung kangna wang haisidi lukhai raleng pisi khai lene. Raithuboga haisidi Saint Martin Church aliu maidung kang wangtang khailu makge, pachaliga Liangmai Baptist Association Nagaland, Nagaland gu malin thiujiu mai khangkhan wangkhai sai wine. Liangmai Baptist Association Nagaland has been a ministry partner with us, with LCFD in many ways. Most of the members from LBA are part of our fellowship. So we also hope and pray that in the days to come, we'll have more fellowship, more together as part of the extension of God's kingdom. Thank you so much. Pachaliga Liangmai Naga Baptist Association, Manipur. LNBA lamsudi mai khangkhan wang khoikhailo. In the same way, Liangmai Baptist Association Manipur, they are the backbone of LCFD, I can say, because we have majority of the members are from the church of LNBA. So we pray and hope that even in the days to come, we would continue to work together for the extension of God's kingdom. Thank you. Pachaliga Eastern Liangmai Baptist Association Manipur, aliu maidung kangdi wang khoikhailo. Eastern Liangmai Baptist Association Manipur, they are also playing a big role in extending the ministry support to our fellowship, and we just want to thank the leaders and also the churches, the pastors, and all the members, the elders of the Eastern Liangmai Baptist Association. Thank you so much. Pachaliga Emmanuel Theological Seminary, New Delhi. Liumai wangkhai makge chiudi, chiujiu paliu tudi chunwibo gu judao khai lane. Pachaliga Guys International Mission Society, South Korea. I would like to call one of you, Pastor, to come and receive our gifts. Guys International Mission Society South Korea niu aliu Liangmai Baptist, Liangmai LCFD tu karai gasudi thainai katangdi paliuniu aliudung khakhaijiu Tingwang ken kamdijiu bambo-e, siniu paliu lengdi aliu kheng thiumui thiukhai khe, achiujiu paliuniu thainai wang program ajao khailu sai chawat ramlam malanlan mirabo-e, siniu paliu leng aliu kheng thiukhai khe. Kum khangbo khat thiu mine, chiudi mai hinang kiamkhai tulo, aliugu Pastor Kasiliang Abonmai, Namdilong, Kanglatongbi, padi wangkhai sai wine.